Hello friends, lamsogo haino hai norok jotono no. Friend, norok saimankha na mo notification nukma baino, mo hwnkhe fire service ni exam ni bagwi notification ongkhorwi phaijak, hwnkhe jara norok fire service tikijak, borok to naising laijak no, buphuru exam ni notification ongkhorno hwnwi nai. Finally tini phai sok phaikha, hwnkhe chwng o jaga nailainai bini nangkukmani o jaga o, tam tam swikhe exam bahai khe wngnai, exam date koi tarik thaisini rwjakha. Bebak no chwng oro detail bai saimannai, hwnkhe norok video no soyawi plan thaisini paisa jora nai tongdi. Hwnkhe oro exam ni notification ongkhormani date hwnkhe oro nugwi tongo norok 30 tarik 12 2022 o date o notification, o exam ni bagwi nai release khaijakha notification no, hwnkhe norok nugwi tongo ani debra side o wngkha notification number, hwnkhe chwng oro nailainai, oro wngkha fireman, yang yagra side o hwnkhe oro nugwi tongo norok driver rok bagwi, hwnkhe oro time bo swi rwkha borok aboni logi o, 11ta AM to 1:30 PM porjonto fireman rokni exam cholinai. Hwnkhe driver rok hwnkhe 2ta ni thaisini sarikni 4:30ta jora borokni o jaga o exam cholinai. Hwnkhe chwng oro nailaisinai, oro swi rwkha center o, norok exam center o thangphuru norok admit card twlangwi ma thangnai, abo borok bebakno details swi rwkha, hwnkhe norok koraiya twi khe jani jani admit card no twlangwi thani exam rwna phuru, hwnkhe o jaga o swi rwkha roll number, hwnkhe roll number hwnkhe oro norok nugwi tongo jara 1 theke 350 ni bisingo nokni roll number wngwi tongkha, nokni o jaga o exam ni center swi rwkha. Norok Khudiram Bosu English Medium School o norok thangwi exam ma rwnai. O jaga o bebakno borok swi rwkha, jani jani roll number ni onujai jani jani exam center. Hwnkhe norok kaisa kaisa naithani oro omo hwnkhe jora 351 theke 670 ni bisingo nokni roll number wngwi tongkhe norok Umakanta English Medium School o thangwi norok exam ma rwnai. Hwnkhe abo hai kheno oro swi rwphikha, norok kaisa kaisa khe naising sidi jani jani o jaga o exam center swi rwjak, hwnkhe chwng tabuk nailaisinai driver rok bagwi bo swi rwkha, driver rok bagwi hwnkhe o jaga o 1800 theke o jaga o 1816 jona o jaga o borokni aswkno, hwnkhe jori norokni roll number aswk omoni bisingo wngwi tongkha khe norok Umakanta English Medium School o thangwi norok exam ma rwnai. Nokni time hwnkhe rwjak o jaga o 2ta ni thaisini sarikni 4:30ta jora. Hwnkhe norok exam ni 1 ghonta swkang oro thangwi ma sogwinai, borok abo swi rwkha clear babe, hwnkhe chwng abo nailainai yang tola o swi rwjak abo clear babe, chwng abo nailaiyanw. Hwnkhe yang chwng tei taitam swkhe abo nailaigrana. Norokni admit card ni bagwi bo swi rwkha, admit card norok borok mannai hwnkhe jani jani fire station o thangwi norok admit card ma nainai, o jaga swi rwkha. Oro bebakno swi rwkha, omo khe Badharghat fire station ni o jaga o swi rwkha, West Tripura district rokni bagwi o jaga o, hwnkhe yang Bisramganj fire station o khe norok aboni bagwi district oro swi rwkha, Sipahijala district rokni khe fire, Bisramganj fire station thangwi norokni admit card ma nainai, hwnkhe abo hai kheno oro kwbangma jani jani fire station tei district swi rwjak, norok jotono detail bai nugwi tongo, hwnkhe norok kaisa kaisa khe nainai, norokni admit card naiya koinai norok exam rwnani thangbaidi pokya kwrwinai, hwnkhe aswk nwng ma sao. Hwnkhe oro number bo rijak o jaga o, number bo norok call khai mano bongno, bongni number oro swi rwkha. Hwnkhe oro taitam rok swikha borok last o bwswk nailainai, oro hwnkhe borok swi rwkha norok nugwi tongo. O jaga o admit card to nangnai norok, hwnkhe 1 ghonta ni sai exam ni, exam cholinani 1 ghonta ni sai swkang norok thangwi ma sogwinai, tabuk 11ta ni thaisini exam cholinai hwnkhe norok 10ta o aro thangwi nai sogwi ma tongwinai exam center o, hwnkhe oro rok obo swi rwkha. Number 2 o swi rwkha o jaga o kunu mobile phone tei calculator rok use khai manglak norok. Hwnkhe o jaga o teibo swi rwkha o jaga o bebakno details swi rwjak, abo to norok nanglak. Tobo Covid rok follow khai di hinwi swi rwkha borok oro. Covid-19 je choli tongma bo tabuk Covid rok. Aboni bagwi no Covid-19 bagwi bo swikha, hwnkhe abo to norok jotono distance naino norok tongmani kha khlaio. Hwnkhe o jaga o aswk nung sinai tini video chwng jotono saimankha, hwnkhe tinini o video nainai jori norok kunu kisa osubida rok wngjak hwnkhe hoito question rok kunu kisa khlaina tongkhe norok comment khai ano swngwi mano. Kwbangma haino ano channel ni bisingtwi sob somoi norok video manwi tongnai Tripura hasteni nangmani job notification rok. Aboni bagwi subscribe khai tongdi ani channel no tei notification manna bagwi bell icon no press khai tongdi. Hwnkhe norok joto nainai rokno belai khe ani kha kaham tei hambai yapharo. Aswk sinai video, hambai.